How bad thing na him? Eh? John we. What yeah? Eh? Then he has a yeah. Okwe marry oh. John we. Hey! Any cow. Oh, come and no. John we. Eh? What can you echo? Eh? Eo, ya gele wa ma de oke vbe UK nu wa je wo doku we ko da fun we. Eo, we na ara ma gba, ma te vbe aro vbe ria na, te vbe aze ye kere. E ye de ma. Eh? Iyo Osanobua. Ghejo, ghejo, owiye giri ye. Ra gha gue guan, owiye giri ye o. Je gha gue guan, owiye giri ye. Owe no ri yen khoe, eyin yen khan ya we mi o. Ko be ma mo fe, e ghi to bi e bo ni e hi o khere. Ni ka we ya ku. Don't go there o, don't play. Yo we. Eja, oye mi na gi lo. Ah, wow, my say 35 years. Say 35 years ne. Eh? Oga from where, I think it's 40 something. I might say 45, maybe 43 or we enje. Ye, only ye ma ye ye. When no be ru we, na be we maybe or be ze ye kere. Eh, dem ma. What you why will do? Ze ye ye ye. Eh, we are gaje, but that for work do I do I no do now where you dey? Eh? They say you still go school small. How about say everybody wey dey for social media say we no go school, we agree. But if you look us, we good pass Abat. Abat go just wear pajama from morning till night. E no dey baff. E go look like wetin dem no dey use. You wey still be say you be wife, wey be man wey. Iyo Osanobua, na wa o. Eh, ko. Eh? Women, if your husband dey throw stone, dey go where dem for born am, especially when it comes to palace. Mama wey no fit tell him husband say, why you dey go that side? You no know say dem no dey try all these things. Say ancestor dey. If dem no fit conk you as a man, you wey be wife, dem go clear you comot from ground. Because the way wey e be say, Abat wife be now, ancestor don clear am comot for ground. Una hear him dada. Hey! You wan do? Na so e be. Na wan chop money. When you chop money, chop money, chop money, you come be like this. You come dey for UK, you no come dey okay. Eh, wanna see Mama Onwe. Mama Onwe wey be say e be fine before. Black beauty. Abat wa ya hin wa doge. Eh, come be like, mona come see o. Wetin dem do am o. This one with people wey dey mad for street. No different. A difference even well. Eh, na husband just make you come be like this so. Eja, na so e be. Our ancestor, na so dem be. Eh? Dem go first dey warn you. You go say you no go hear. You go say you wey be say dem put money for your head. I think I'm saying we go you warn. You no fit talk to your husband. He go give you dirty slack. Gboza. You come dey do like kolo mental. Kolo mental. Kolo mental. Because if you look am now, Abat don dey kolo. Because people wey dey normal, dem no dey behave the way wey Abat take dey behave. If you see Iyo Nwena, you go just know say Ehiro Ideke. Tikele. Na UK dey abroad. Abroad, the way e be say you go dey, your skin go dey shine. These two, if dem go Nigeria, dem go be like say dem come from one village wey be say water no dey, wey be say mosquito, area don chop dem finish. Na so dem be. When I tell na yewe bohama. If you just dey look all this one, you go say, "Nothing even dey the abroad." Na lie o, something dey the abroad o. Only your skin alone. Ero. No throw mouth go where you no suppose to throw mouth go. Your skin go dey shine. Your body go dey okay. If you see all of them wey be say throw mouth go where they no suppose to throw mouth go, they no be human being again. Ancestor we ha. Oh, ya sukpogo ya o. Ya diri ya o. Ya si ya, bio, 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 bio. Ya na diri ya o. Ya na si ya, logo, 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 logo. Eh? Ote donia na bi wa. Why wa kpa wa na just carry stone. Una just dey throw am. Kpo! Nothing dey happen. Kpo! I no dey go there again. Kpo! And you say you dey fight for the Benin. You dey fight for the Edo land. You dey for another man land. Eh? I no understand. And you dey throw stone, dey go where? For palace. If dem tell you, if you know wetin dey for inside that palace, ikpo ni ogbe kwoma. Ikpo ni ogbe kwoma. Una mama, this one mama, no we yanti jo nyo wena. E dey for the house where Albert for the tiebo, wey for the row. The woman no fit tell am say, "Albert, I'm a ta. Omi me me uno ya mu ebo." E no fit. No ha me, wo mi me gege. Okpe ana mana stop eh. Carry your thing, make you comot. Edo ye gbe vi ebo. This one na everybody head na e strong. See this one now. E don be like wetin dem no dey use again. Albert already don know. Albert say e no get anything to lose. Can you imagine? When somebody will say e no get anything to lose. Now you see, as a woman, you still sit down for there. You dey look am. Eh? You come sit down, dey look am, dey clap for am. Albert go do finish. The money wey be say e take roll, you go sit down, you say you wan go use am take cook, make you chop. Enika go give you dirty slap. E go clear you comot for ground. You come be like wetin dem no dey use again. As this one just be so. Owaje me na e low. Eh! Janwe! Eh, ja. Eri oje. Uga lele se kilo de. Uga mie mi nu ma mie de wa gbon. Oje mo je ma ti. Oma no lele Godwin lo de. Oje mo je me nya ti. Na. If you follow people wey be say dem dey throw mouth, your life go be like this. As Mama Onwe Obi so. As Albert Obi wey be like wetin dem no dey use again, dey for UK. E be like people wey be say dem dey for one village wey dem no dey see water, dem no dey see light. Na so dem just be. See them. God forbid bad thing. Sabo egume, egume ro. God forbid. Aseno lelo ma de variave. You sit down, dey follow that kind yeye person. Dey eat, dey drink water, the same house. You dey there. Eh? Na wow. Yonwe, it's too late to cry. It's too late to cry. If you go talk now, go say, "Igwe ego I home." God forbid bad thing, me I no marry man wey be say I go dey talk to, no dey hear. I go carry my load. I go run. Huh? Egbo muea. Mo doju ya vie, emi ya tie, doju we ya vie wo, emi ya tie, nene mi no kuru. God forbid. Ave mi songo venyo wa. Uju we se fe. I go run leave you. Sabo wa mi dan. Okpia aro we are bani. When you see egbe o dey oni, I go run. Because of say na dey use una self take dey gbozeva ye okpia bo. Ona na yere bani. Ya yiri ye, go me kware me hu ju we se fe jo. Mo na see ju we. Na make am she no dey gree come out for camera. Eto na edo hin dada yo hun dada for UK. For UK, you will never see good cloth for their body. Their skin, from January to December, e no dey shine. Ogbi. Ogbi. UK wey be say if you dey, even though say na ediagbon na you take rub, your skin go dey shine because of the weather. The weather, una do gbiyan. If you see Albert, you dey ask yourself say na true say na UK dey. You know say all those people wey dey for cold weather, wey be say cold well well, their skin e dey glow pass people wey be say e no dey for wey cold well well. Una understand? Mona see Ijonwe. Mona see Albert. Ami okpa ya zokpa. Now once you tell no say our ancestors don visit them, e don visit them. E just that they just dey do like Albert just dey do like telly wey no clear for telly, for social media. They do odunga. Ti temi no mi e. Ona mi ove. Ove ke u dash you. O wa emi e de. Gejo gejo. Owi yen giri e. Ina ga gwe gwan. Owi yen giri e o. Owe no ri yen ho e. E yen han ya we mi o. Akobe ma mo fen. E gi to bi e wo ni e hi o gele. Wa sun gu for national peace to reign. Anybody wey go Ring Road, you are your, you are your own. Ehe. Where ye viola wa, emonu bie ye vio. Na so e be o. I say ana leru.